السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا نعمة بأعظم دين شرع دين الإسلام. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. معاشر المسلمين وزمرة الصالحين رحمه الله. Masselleng malebbi engka maneng hadir. Alhamdulillah, kasigi pannessai tanra syukurekeng marajata ri sese rajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri mukka engka maneng mupi nawereng sunge malampe, ajapa-japangeng, awatangeng, enrengnge topa napanginringeng, sehingga kasigi hadere lalenna onrong mabbarakkae, onrong malebbi'e, koetopa napaccing guna passellereng koromai kewajiban iya engkae pura pattentungekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada-padanna denre pura passellereng sempajang subuta nasaba berajama. Nah. Muare nakamase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natermadecengi sibawa sukku sininna amala-amala engkae ripugau lalenna iye uleng mabbarakkae, uleng nanroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata patabbolla-bollaki pammasena, sehingga kaki salama lempu tuo ri dua wanua, iyanaritu ri lino engka yonroi makkokkoewe, enrengnge topa wanua ahera engka maneng pada enguju. Salawa enrengnge topa passalama sukku masse-masei pangulukku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae mancaji pammase lao ri sining alangnge, Nabi engkae mancaji akkacoerotta selaku uswatun hasanah, muare engkaki simata istiqamah, mabbette, mattette, passennerengngi sininna sunna-sunnana Nabitta Muhammad sallam, sehingga engkaki lolongengngi anganro-anronna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyarega syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimahullah. Pada toha engkae rampe onna wennie pada acara tausiah atau tazkirah menjelang salat tarawih. Kada judul yang sudah disiapkan untuk pencerahan, iyanaritu istiqamah dalam melestarikan ibadah. Saya seni pura dijelaskan dan insya Allah saya akan lanjutkan. Namun sebelum lanjutkan kaitannya dengan istiqamah ini, perlu ripahang makkeda iyaro ibadah iyarega pakkasiwiang engkae ripogau sebagai silatul insan bi rabbih, merupakan seddi laleng riola untuk passumpungngi atae sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko elo'ki sisumpung langsung sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasilennereng riasengnge ibadah yarega pakkasiwiang. Karena ibadah ini adalah jembatan emas yang akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah iyaro ripigau'e tabbage lao ri dua tawanna. Engka riaseng ibadah mahda, ibadah langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegena pada-padanna sempajangnge, puasae, sekke'e, hajie. Ini adalah ibadah mahda, ibadah langsung ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara engka ibadah gairu mahda, de'na secara langsung, tapi engka hubunganna padatta rupa tau. Ini rasengnge muamalah. Yang menjadi perbedaan mendasar silengennai riaseng ibadah mahda sibawa gairu mahda, ero ibadah mahdae mattentu wettunna, mattentu bilanganna, bahkan ibadah ka ibadah mattentu onronna. Jadi pada-padanna sempajang subue mattentu wettunna, mattentu bilang rakaatnya, yaitu dua rakaat. Ya. Kemudian engka ibadah, iyapa najaji mattentu onronna. Iyanaritu pada-padanna ibadah hajie. Jadi, narekko tau pigau ibadah haji tennia ko Baitullah, tennia ko Makkah, ya, itu termasuk aliran sesat, aliran pusat, ya. Jadi, narekko engka tau lao haji tennia ko Makkah, maka tega tosi pallao, lao ko Bulu Bawakaraeng. Ya. Engka to tu paham-paham berkembang ri masyarakat e. Makkeda iyatu Ka'bae, ya, engka makkunrainna, engka to oranena. Ya. Iyatu naseng ko Mekka makkunrainna, iya ko Bawakaraeng oranena. Iyapa tu nasukku naseng narekko lao toki ko Bawakaraeng. Aliran pusae, aliran sesate. Karena pelaksanaan ibadah haji hanya di tanah suci Mekah. Bahkan engka tu pura makkutana ya. Makkeda de' karo nawedding iyaro ibadah hajie bikki dua sitaung, supaya untuk menghilangkan antri yang terlalu panjang. Pabbangsana ko Berru, narekko mendaftarki essoe, iyapa nawedding jokka matu narekko 27 taung mangoloe. Antriannya 27 tahun, wedding jaji ko Pangkep lebbi maittai. Pa engka kabupaten narapi ini 40 taung mattajeng narekko mendaftar. Ya. Persoalannya, de'na wedding model ero haji. De'na pada umrah sepanjang tahun. Ero hajie mattentu onronna. Al-Hajju Arafah. Haji ya, menre kita ri Arafah. Dan waktunya wukuf adalah tanggal 9 Zulhijjah. Ya. Jadi, mattentu wettunna ya, mattentu onronna ya. Itulah perbedaan. Sementara ibadah muamalah tidak ketat atau longgar. De'na tentu wettunna, de'na tentu bilanganna, de'na tonronna, tapi di mana saja kita bermuamalah, ya, bisa terjadi. Ya. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pahala, nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik kita melaksanakan ibadah mahdah maupun ghairu mahdah. Ya. Jadi pengertianna riaseng ibadah pakkasiang olo ladde. Seddi tau misalkan ya, paggalung lao ri galunna, ya. Ri galung mingala, mappammula nasalaina bolana, gangkan rewe'na sepanjang niatnya ikhlas karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, riwertoi appalang. Engka appalanna. Karena itu adalah bagian daripada ibadah. Seddi pabbalu, seddi padangka narekko lao ri pasae mabbalu, sepanjang ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na ceko-ceko padanna rupa tau, sampai rewe matu ri bolana, itu jadi ibadah. Riwereng appalang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tenniami sempajangnge, tenniami puasae, tenniami sekke haji ibadah, tapi semua aktivitas kita, semua pekerjaan kita weddingngi bernilai ibadah sena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sepanjang niat makessing, kemudian karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuntu riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedai Nabitta, "Ad-dinu huwal muamalah," yaitu agamae engka hubungan assipabbinru-binrutta pada rupa tau. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Inilah bagaimana kita melestarikan, pannennungengngi kaki mattette, mabbette, pugau riaseng ibadah. Weddingngi jaji ibadata nulle cedde'mi, tapi karena pannennungengngi, istiqamaki, sehingga maraja appalanna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Termasuk amala napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu engkanna ripannennungeng, terus menerus kita laksanakan, itu sekalipun cedde, sekalipun sedikit, jelas dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de'na wedding dipandang enteng, yaitu amala biccu'e. Ko ammenni haro nataro ri rennunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'tona wedding dipandang enteng dosa biccu'e. Nasaba ko ammenni nataro gellinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, sekalipun sedikit amal kita itu, tapi karena ikhlas Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu akan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka seddi gambarang atau contoh, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka riaseng Sabbang yasenna tauwe. Sabbangnge matinulu makkamala, matinulu mabbere jama. Bahkan narekko loi mabbere jama, mattentu onronna, ya. Onronna ri wiring-wiringngi saf pertama. Ya. Nakkattai monro wiring supaya de' naganggu to labe'e. Iyaro Nabitta Muhammad sallam, ko eloi massempajang, biasa giling lao ri jamaah, naperhatikan jamaahna to hadere. Karena wettu mattangnge ri onronna Sabbang, makkedai, magi na de' iga Sabbangnge massempajang su mabbere jama, biasana de' nengka na de' gaga. Panda nasengnge. Akhirna pura te massempajang subuh, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naerai sahaba'na. Makkedai sahaba'ku, "Loki gare siarai Sabbang. Loki mitai. Mangngare de'ga massempajang subuh nampannai. Namatinulu mabbere jama." Na iyaro bolana Sabbang, ya, jarakna pole ri masigi'e 3 kilo. Na dengka nalilu mabbere jama. Termasuk bere jama subuh. Mallaleng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama lao mitai, pas takkappoi ri bolana, de'pa nattama, messui benena. Kaya Nabitta, mangngare ro Sabbang na de'gaga massempajang subuh. Nappanna nasengnge de'gaga. Makkeda benena, "E surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, silalona lebba'na salaiki." Ternyata menjelang subuh, ye sabbangnge meninggal dunia, lele ri pamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keda Nabitta, bara engkaro paseng nasalai. Keda benena, engkaro wangkalinga tapi de upahangngi. Keda agaro? Keda benena, iya ita napau maka nullena de nalebbi mabela. Kemudian kata napau makkeda nullena tennia mabarue. Kata napau makkeda nullena tennia iya maneng. Iya surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na ripahangngi. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napahangngi iyaro. Ya. Sehingga najelaskangngi makkeda iyetu sabbang kenapa makkeda nullena de nalebbi mabela. Nasaba naitaniro appalanna, ya, jongka-jongka lo ri masigi'e, setiap jongka'na ilollo dosana, kemudian riwerengngi deceng. Sehingga makkeda nullena de nalebbi mabela bolaku. Padahal iro bolana 3ni kilo. Iya. Pa idi tu setungenna, ya. Narekko dalam keadaan sakratul maut, ya, dalam ngadangenni, napitanni tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro amala-amalatta, iya termasuk napitakki onrotta ri suruga. Nah, ketuna unni rampe makkeda, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Acca rio-rio kana suruga engkae najanciakko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irita iyaro. Nasaba narekko elo'ni tu mate tauwe, lennye'ni tu paddenrinna pakkitae sehingga sibettu-bettuni lo ahera. Iyanaro mancaji tanra-tanra amatengeng. Passitongenna tu, laitto tanra-tanra atuangeng, laitto tanra-tanra amatengeng. Narekko mapute manenni gemme'e, pa'ni matatta, makkuli canggorenni, telluni ajeta, mattekke. Itu tanra-tanra atuangeng, tanra-tanra ketuaan. Belum tentu menjadi tanra-tanra amatengeng. Iyaro tanra-tanra amatengengnge, ya termasuk denre. Sibettu-bettu pakkitae lo ahera. Pada denre sabba naita onronna, naita amala'na. Bahkan lalenna Akorangnge engka rampe makkeda, "Walaqad kunta fi ghaflatin min hadza, fakasyafna anka ghita'aka fabasaruka yaumal hadid." Nah. Ye mitahe appalammu mallupaini sitongenna onroi tana. Ya. Wa kasyafna anka ghita'aka, tapi ye wettue terjadi namanya al-kasyf, al-inkisyaf, lennye'i paddenrinna naipakkita sibettu ahera, gangkanna ro wettue matare pakkitae. Jadi, narekko engka tau tapasibettu-bettu pakkitanna lo ahera, cawe'ni itu. Tanra-tanra matengeng. Jadi laing tanra-tanra tuangeng. Biasa tu rampe makkeda, narekko engka tau rita tappa lennye ulunna, lennye'ni ajajona, macawe toni itu. Bahkan dalam ilmu-ilmu tarekat, ilmu tasawuf, engka napahang tanra-tanra matengeng. Uppanna naseng, tappa muitai jumpa pole ri alemu pada-pada siseng tappamu. Ya. Perhatikan mani jongka'na. Ya. Siaga jongka'na, wedding mabbilang jam iyatu, mabbilang esso mani, matanre ladde narekko mabbilang juma'ni iyatu. Tapi perhatikan, uppanna najongka matteru de' nagiling, iyanatu ajjaleng. Te uppanna jongka kemudian lisui paimeng, dalle tu lo pole. Mo maraga ladde'na lasana tasseddi tau, insya Allah lisui tu majjappa. Engka to makkeda, perhatikan pole tegi jumpa, pole atau iga, pole abio iga. Uppanna jumpa pole abioi, iyatu tanra-tanra ajjaleng. Tapi uppanna jumpa pole ataumui, tanra-tanra dalle tu lo pole. Tanra-tanra amatengeng. Tapi biasa de'na iya manenna tau wedding lolongngi. Insya Allah narekko maseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan bisa saat terjadi. Ya. Ini Sya'ban ini ya Runaita. Kita juga akan bisa akan terjadi dan melihat seperti itu. Wedding matu kejadian. Yang kedua, magi dengkero adanna Sya'ban makkeda, magi tennia mabarue. Ya. Ke Nabitta, iye Sya'bangnge biasanna narekko lo massempajang subuh, mabela bolana wettu cekke'i, iyaro napadua susungi bajunna. Baju baru ilaleng kessingnge, kemudian saliwenna baju malusa, padahal ona jeke'na. Dalam perjalanan, iye Sya'bangnge engka kasi tau naita ri lalengnge, de'na baju, naturungi cekke, naturungi apung, gangkanna naludung ero baju saliwenna, kemudian napappakei denre kasi tauwe. Kemudian nero ri masigi'e. Naitasi Sya'ban makkeda, "Nullena tennia mabarue warengnge, ilagi malusai malaungnge, naliwe' pa ladde'na he egana appalanna." Ya. Kemudian, magi nakkeda Sya'ban nullena tennia iya maneng. Iyaro Sya'ban pura engka seddi wettu minung, lo minung kopi, siba manre roti. Ya. Na de'pa nanre, de'pa nainung kopinna, tappa engka to takkappo, makkedai Sya'ban, "Are tokka kasi tu saisae. De'pa pura manre iyae." Ya. Gangkanna ero Sya'ban, kopinna nabagi dua, rotinna nabagi dua. Bagi dua ero sibawa ero kasi denre tau millaue. Naitai Sya'ban, wettunna lo matu makkeda, "Nullena de' wareng maneng ero biasa." Saisa lagi warengnge, na Muhammad luar biasa pale appalanna. Yasengnge massidekkai, yasengnge massumbangngi. Ya, nasaba ide sidinna rupa tauwe, pasti engka manekki massesekale. Iyaro nassekale, banna Nabi enrengnge tasuro idi massekale manekki. Assesekalena wa kafere'e, narekko naitani onronna matu ri ranaka, nampani napau makkeda, "Rabbirji'uni liya'li amalu salihan fima taraktu," e Puang, tapalisuka kasi cinampe mua ri lino. Rabbirji'uni. Elo maga, liya'li amalu salihan fima taraktu. Elo kasi pugau amala saleh ero biasa tettangnge. Dewa sempajang, dewa puasa, dewa sekke. Ya. Ribali ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kalla innaha huwa kalimatun huwa qailuha." Itu adammu ada bawang mani. De'gaga tau narekko menre'ni nyawae ri galaga'na ipalisu paimeng, yareng kesempatan makkamala. Rapini pasukanna. Ko toni ro tobae de' natarima. Innallaha yaqbalu taubata ma lam yugargir. Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima tobae selama de'pa nenre nyawae ri galaga'e. Ya. Saba' dua tu onronna tobae de' naitarima. Yang pertama, narekko narapi ini nyawae ri galaga'e, kemudian narekko mubba'ni matanna essoe pole orai, nalabu ri alau. Untuk sementara sekarang, pole lalau'i, kemudian labu'i lewat orai sebelah barat, engka wettu matu nataggiling, nataputara, iyaro wettue de'na natarima tobae. Idi iye, to mateppe'e, katoki tu masessekale matu. Narekko ritani ro amala-amalatta naitaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gatosi assekaleta idi, iyaro ipau menurut adanna Qurangnge, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fasaddaqa wa kum minas salihin." E Puang, Bini tapattanjeka namo cinna empe, muareka kesempatan, eloki maga fasaddaka, eloka massidekka, eloka massumbang, eloka massekke. Menurut anre gurutta atau panre makkeda, magi ero yengngerang, tennia laingnge. Eloka massempajang, eloka mappuasa. Menurut ulama-ulama tafsir makkeda, iyanaro yasengnge amalan massidekka massumbang termasuk amalan, amala malomo ripugau. Kade magai anu engka elo mani passu. Narekko eloki massempajang, elopi tu majjenne. Iya. Eloki mappuasa, elopi mau tu manre niari. Tapi ero maladde engngerang nasaba iritani ero amala-amala sidekkata, sumbangatta, kemudian irita ero waramparang monroe. Iya. Nullena mega ladde usalai, de asumbang. Iritani appalanna. Ya. Kemudian wa kun minas salihin, elo mancaji tau saleh menurut anre gurutta penrita, ulama tafsir makkeda, ya, nampi lo menre tana marajae, padahal masagena engka wettunna de najampangi untuk pasilennereng ko malimana sellengnge, jadi sekali. Masalah mari hadir, sitongenna itu narekko ipalai waramparatta, ya. Ya, sumbang waramparatta apakah dalam bentuk zakat, ya, infak, sedekah, sitongenna ititip tu waramparatta, ya. Kemudian semunrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti iriduppai naselleng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi makessing. Ya. Sehingga adanna Al-Qurangnge, "Wa man yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu." Niga-niga marengngi, pappinrengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, marengngi kredit Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba itu to makkredit, to mappinrengngi pasti napalisu. Apalagi narekko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipinrengngi, pasti jauh lebih makessing napalisue. Ya. "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu indallahi wa khairan wa a'dama ajran." Pasti napalisu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi iye, ya. Eloki lo akhirat e maneng. Sebenarnya ada dua beban yang kita bawa. Engka dua tanetta. Apa beban pertama? Itu dosa. Ya. Supaya de'na mata menjadi beban, ya, hancur memang ni ki lino dengan bertobat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya tidak menjadi beban sampai di akhirat. Waramparatta juga akan menjadi beban narekko ele tiwi. Tapi ketika kita titip, ikiring lo riolo tu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanti di sana kita akan ambil kembali. Nah, mungkin gambarannya, narekko engka to menre tana marajae, mega ladde aga-aga nelli, de nutti manengngi. Carana, natitip iko silaonna, taccedde, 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 sisenna matu lettu iko toddangangi, ya, nala manenni paimeng. Ya. Itu salah satu taktik itu, cara itu, ya. Jadi, di itu waramparatta, ititip sengenna ku panitiana masigie, ya. Ititip ko miskingnge, ititip ko pesantren, ititip ko madrasae, ya. Sebenarnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti rialai. Nasaba narekko idi lotti maneng mawatang, ya. Tapi karena kita titip, maka kita akan mendapatkan. Makanya sebenarnya dalam filosofi menyumbang, tongeng itu lahirannya abbereangi, tapi setengahna yala itu waramparatta. Ya, jadi engka makkeda, de wabbereangi warampara, tapi wale waramparaku supaya wappunnai matu sebenarnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nah, oleh karena itu, mari kita beristiqamah, ya, mattette, mabbette untuk simata pasilennereng yasengnge ibadah-ibadah pakkasiwiang. Apalagi sebenarnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kita akan mendapatkan semua hasil apa yang pernah kita lakukan di dunia ini. Nasaba lino istilahna ad-dunya darul amal wal akhirat darul jaza. Ya. Ad-dunya darul amal la hisaba. Wal akhiratu darul jaza la amala. Ye linoe onronna temmakkamala, tapi de'pa tu gaga hitungan-hitungan makkeda siagi runtu. Ya. Narekko pale engka narekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu merupakan panjar narekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, persikot. Ya. Amalan yang sempurna sesungguhnya adalah di akhirat. Bahkan laleng kuburu wedding senna-sennangi. Ya. Sementara akhirat onronna tauwe lolongeng maneng sininna ro wassele karesina ri lino, tapi de'na juga kesempatan untuk beramal. Ya. Jadi pada lao ri lino, onronna tauwe mataneng-taneng, tapi de'pa to mingngala. Iya tosi wanua akhera, onronna te mingngala sininna wala'ta, tapi de'na ga wettu untuk mattaneng-taneng. Jadilah kesempatan ri linoe, apalagi laleng Ramalang. Juga memang yang perlu kita pahami, makkeda aja nakkumi uleng Ramalakki mallaku-laku, mattengeng-tengeng, makkamala. Tapi di luar Ramadan juga nanti kita buktikan ketakwaan kita. Ya. Nasaba sininna tu amal-amal engka ripugaue lalenna Ramalang, engka maneng to ri saliwenna uleng Ramalang. Ya. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saisani tanranna tau mitauwe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Makkeda Puang Allah, yunfikuna, ya. Fi'il mudhari napake, bettuanna matteru-teru, ya. Mannennungeng, ya. Baik ri wettu masaginana maupun wettu macipi'na, artinya bisa dikondisikan. Jadi seddimi tu amala de'gaga ri uleng saliwenna uleng Ramalang, engka laleng uleng Ramalang. Tegainaro sumpajang tarawih mi bawang. Puasa engka puasa sunnah. Ya, sempajangnge mega rupa-rupa sempajangnge. Sekke'e, infak wedding maneng senna Ramalang. Supaya tahajju'e, supaya witiri'e, supaya tasbih, wedding maneng ripugau senna uleng Ramalang. Nah, sehingga ini yang perlu kita lestarikan ini. Ya. Jangan sampai kumi bawang uleng Ramalang. Nasaba keadaanna seddie panrita makkeda, ya, "Kunu rabbaniyan wala takunu ramadaniyan." Engka laloko mencaji rabbani, bettuanna masompa ke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamancaji Ramalang bawang karena ramalanna, ya. Padahal karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba matu kejadian engka tau, uleng Ramalang, magala makkasiwiang, ya, magala mangaji, sisenna matu uleng Ramalang, de'na nengka nacellengi akoranna. De'na nengka nabbaca Korang. Ya, pasti natimpa Ramalang, koranna narekko uleng Ramalang. Ya, tentunya bukan ini yang, ya, kita inginkan. Masalah malebbi hadir, keistimewaan orang istiqamah dalam beribadah, ya. Ada nauni engka rampe makkeda, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Majeppunna tau engkae puade puakku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makessing pappejeppunna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma istaqamu, kemudian engka istiqamah, engka mabbette, engka mattette. Ya. Istiqamah timunna simata metteka madeceng beristighfar. Istiqamah atinna tentuanna karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dasar keikhlasan. Istiqamah lanro alena pugau sininna pakkasiwiangnge. Aga hadiah riwereng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu." Narekko elo'ni mate dalam sakratul maut, tak susah ini dibayangkan yang namanya sakratul maut, ya. Nasaba idi e tentunya de'pa tepa mengalami bagaimana hebatnya sakratul maut. narekko nyawae massara siba tubue. Kemudian bagaimana pengaruh-pengaruh setan, iblis, elo pakapiling-pilingki, pessukki pole teppe'ta. Sehingga makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ya. Kalaloki mito tongeng-tongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja tamate, ya, sangadinna engkaki laleng asellengnge. Tapi dalam sakratul maut, gambaranna tu panritata makin luar biasa peristiwa pada waktu itu. Pengaruhna pengaruh setan iblis, elo pakapiling-piling, elo paleppe teppe'ta. Ya. Ya. Tapi karena istiqamahta beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Sehingga iyaro wettue tatanazzalu alaihimul malaika, maka turung-turungeng iyaro malaika. Lo seddeta jam dampingiki. De'na seddi malaika, dua tellu malaika. Biasa yengkalinga adanna tanarekko purani pamadang, kemudian lisu sadar makkeda engka wita rombongan mabbaju pute maneng. Rombonganna malaika'e engka pole. Aga ripadang ri malaika'e? "Alla takhafu." Aja mumitau. Sa bayangkan wettu ero tau'ta ero, pekkongenni kasi idi'e. Elo'ki lo alamul barsa, alamul akhirah, madodo persiapangnge, madodo ngamalae. Tapi karena kita istiqamah, kayak at-takhafu, aja mitau. Ya. Ibara gambaranna makkappalaki, mallopiki pole bombang loppoe. Ya. Pole ni bare'e, elo telle kappalae. Bagaimana kondisi kita pada waktu itu? Tappa engka bantuan dari malaikat, "Alla takhafu, Allah. Wala tahzanu." Aja masara. Aja mitau mangolo amatengengnge. Lisu ri onrong maradde'mu, sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Aja masara. Elo salai keluargamu, benemu, anak-anakmu, warang-parammu. La tahzanu. Ya. "Wabsyiru bil jannati allati kuntum tu'adun," accaddio-rioka nasaba suruga najjancia Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga itu to mate madrupa-rupang, engka merasakan maladde mapeddi, engka to de' narasakan bahkan kenikmatan. Kada Korang, "Kullu nafsin za'iqatul maut," narasakan maneng sininna makkinyawa matengnge, tapi de' napada-pada maneng rasana. Engka masessa, engka manyameng. Narekko napitanni, napacelleki malaika seng suruga, de'na sedding assarenna nyawae. Pada biasa rampe makkeda tu assarenna nyawae, pappada narekko gettekki duri ase'na sabbewe taggala-gala, onro sipujinna nairue sibawa tubue. Ya. Tapi karena ipitakki anu makessing, sehingga de'na sedding. Ya. Coba gare sebagai gambaran. Ya. Wettunna Sulaiha, ya, nasaba engka fitnah sibawa Nabi Yusuf. Ya. Tergoda Sulaiha Nabi Yusuf, okko kessinna Nabi Yusuf. Ya. Untuk membuktikan bagaimana ini Sulaiha, kenapa sampai tergoda, sininna ero makkunrai pura macceri-cerita ero, nolli mani maddeppungeng. Kemudian nabagi-bagiangi piso sibawa lemo. Ya, erega piso sibawa lasunna untuk riire-irei. Sementara ire-irei, iyero lemo erega denre ere lasunae, tappa iyero Sulaiha napajumpai Nabi Yusuf yolona ero denre makkunraie. Apa yang terjadi? Ya. Iyami napau makkeda, "Ma hadza basyaran," tannia tauwe, malaika e, makko anja'na e. Sehingga sininna denre makkunraie cappu narette-rette jarinna, de' napaneddingiwi. Ya. Nampai Nabi Yusuf pacellengi pitangngi. Apalagi idi matu napacellengki bidadari, pitakki suruga, lise'na surugae. De'na paneddingi amatengengnge. Jadi makkeda malaikae, "Absyiru bil jannah." Caddio-rio kena suruga. Allupai maneng peddi'e. Ya. Ya orang-orang yang istiqamah. Bahkan rijanci ri malaika'e makkeda, "Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Ikkengnge malaika'e. Jadi akkeda iya, nasaba mega makkeda ikkengnge malaika'e engka ceddemu e. "Nahnu awliya'ukum." Ikkengnge dampingiko, jagaiko, fil hayatid dunya, mappammula ri linoe. Wa fil akhirah, gangka ri akhira, engkaki menjadi pendamping. Ya. Ko engka masalah-salah, tapa idi jolo mewa. Ya. Malaika'e, jaminanna. Kemudian, kede malaika'e, "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Ye matu ri akhera, ri suruga, sininna mucinnai engka maneng. Ipukangkakko. Na de muakkaresoi. Elokko manre bua-bua, kede korangnge, "Kullama ruziqu min samaratin rizqan, qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu." Elo manre pao, iyero pao lorong lo ri alena, dinasi adda malai. Ya, tanpa usaha. Ya. Seddi jenis buah-buah riwerengngi minimal 40 kanyamena. Seddi buah rianre engka manenni narekko misalkan pao, ya engka maneng rasa manalaginna, harum manisna, macanna, mangga maduna engka maneng laleng. Ya. Kemudian narekko pura rianre, nah, koni ko lino idi e. Oh, maraga itu hebatna seddi anre. Narekko messo'ni berurusan dengan WC pasti repot. Ya. Tapi samunriwa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala puraki manre, de'na tu mariwae. Nasaba iyaro matu mancaji puse manengngi baunna pada minyak kasturi. Luar biasa. Eloki pasangan pole bidadari, ya, kemudian narekko beneta sibawa kita suruga mancaji pimpinanna, naseng korangnge, "Walahum fihi azwajun mutahharah." Disiapkangngi pasangan-pasangan bidadari-bidadari, ya. Mapaccing, suci, bersih. Ya, de' napada pasangatta ri lino. Ya. Ada namanya menstruasi, haid. Ya, salah cedde' mencret. Nah, ya, sebenarnya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak haid lagi, tidak menstruasi lagi, apalagi mencret. Pondok agasnya pokoknya bersih suci terus. Ya, setiap mau dipakai. Luar biasa. Umurutta ri lalenna suruga antara umur 17 tahun, 19 tahun. Kecuali narekko mate maloloi. Jaji bidadari-bidadari, ya, wildanun. Iya. Jadi de'na gaga tomatoa ladde. Jadi narekko engka biasa, engka to mannippi dita tomatoanna malolo, campengnga, itulah gambaran penghuni surga. Yarega loi tana maraja tappa naita tomatoanna koro malolo, itulah gambaran penghuni surga. Ya. Jadi engka pura nenek-nenek makkutani Nabitta, makkeda, "Tama moka ga suruga bangsana iyae?" Makkedai Nabitta, "De'gaga nenek-nenek lalenna suruga." Dai kasi nenek-nenek e, tatteri-terini e. Kede manrasa tongenni e. Ya. Sisenna makkeda Nabitta, de' mattona ga nenek-nenek ri suruga, nasaba bangsana tu matu mancaji pada ko anak dara campengnga e. Lisu ko malolo. Antara umur 17, 19 tahun narekko baca surah Al-Waqiah, ero gambaran suruga ero. Kita akan kembali dalam usia muda karena memang semua kesenangan-kesenangan, kenikmatan-kenikmatan keamanan yang pernah siapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum ma taddaun nuzulan min ghafur rahim." Iyana sebagai anugerah terbesar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, oleh karena itu, ya, mari kita senantiasa beristiqamah dalam beribadah, ya. Karena biasanya banyak orang bisa memulai tapi susah mengakhiri. Mega tau pammula awal Ramadan rita matinulu, tapi akhir Ramadan kendor semangatnya. Ya. Awal Ramadan mappuasa, sehingga menjelang-menjelang akhir Ramadan, karena kesibukan, karena faktor urusan dunia, akhirnya pajani mappuasa. Napaleppe'ni alena pole uleng Ramalang. Ini karena tidak istiqamah ini. Ya. Sehingga kita perlu bangun yang namanya istiqamah, ya. Kagi mattette ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engka tau makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawasiakakka, tanasehaika, supaya de'na wakkutana ri laingnge." Aga madanna Nabi Muhammad sallam, "Qul amantu billahi summa istaqim." Teppe' ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian istiqamah. Attette'no, mabbette'no pogau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niniri pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sebab wita tama'ni wettu duhae, awal syuruk. Mungkin sebagai kesimpulan, ya, pada loni mai kaki simata mello doang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, arekki ajappa-jappang awatangeng. Kemudian Ramadan yang tinggal 2 hari ini, ya, kita maksimalkan beribadah, nasaba de'na rissengnge uleng Ramalang toppai makkeda irapi mupaga. Tanda tanya besar. Taitani gare tenriolo mega mupa ira siraga-raga sibawa tarawih berjamaah. Lariolo ni pangolli'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak tahu. Wedding jaji irapi uleng Ramalang, tapi bagaimana kekuatan kesehatan kita? Ya, oleh karena itu bisa jadi Ramadan ini menjadi Ramadan wada, Ramadan perpisahan untuk kita. Rekko engka yaseng haji wada Nabitta, haji perpisahan nasaba de'na gaga monrinna, kita ini bisa saja menjadi Ramadan, Ramadan wada. Ramadan perpisahan untuk kita. Sehingga kaki semata pedeceng doatta, kita maksimalkan beribadah dan kita senantiasa bagaimana bertakarrub pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berbagai macam kebaikan-kebaikan, dengan penuh keislahan, penuh dengan keislahan, kita mohon ridha dan maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kaki nareng pammase maraja Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai kita menuju ke negeri akhirat, ya, menuju kampung halaman kita sesungguhnya. Nasaba linoe sementara mi, tania pa kampong tongeng-tongetta, tapi kampong tongeng-tongeng akhirat suruga, nasaba konro monro pole neneta Adam alaihissalam, dan kita semua akan ke sana. Dan sebelum ke sana, engka lima alam riola, pole ni tu alamul arwah, pole alamul arham, tetap monro parimananna indo'ta. Kemudian alamud dunya, alamul syahada, dua alam pole, alamul syahada, alam pertengahan, kamopa dua alam lettuki, alamul barzah, alamul kubur, sila alamul akhirat. Mudah-mudahan kita semua selamat dalam perjalanan menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kapang, wala asparingerang. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf dan kekurangan. Ya, kita akhiri, ya, dengan ucapan Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Billahi taufiqi wa hidayah wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.